Habe die Ehre, und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft. Gestern haben wir wieder ein bissel Überlänge gehabt. Weil Zeit, vor allem, wenn du da hiebaust, da vergeht Zeit wie hier nix, Alter. Das ist so crazy. Jetzt muss ich bloß schnell schauen. Ich glaub, dass das anders sogar besser ausschaut, oder? Kann das sein? Wenn man da noch einen macht. Ich glaub schon, gell? Jo, schaut sogar besser aus. Hab ich schon fast gedacht. Ja, hab's mir schon fast gedacht. Das hab ich jetzt auf der anderen Seite haben wir das ja. Also für euch ist gestern, für mich ist das vor 5 Sekunden. Oh, das schaut schon gut aus. Ist es nicht unbedingt passend zu der Riesenschmiede da, aber um das geht's ja grad gar nicht. Ja, da müssen, also ich weiß nicht, wie wir's da noch machen. Das Problem ist halt, jetzt seh ich da nicht gescheit hin, weil die Sonne leicht. Und so seh ich's nicht gescheit. Das ist, also das Shader, so gut wie sie sind, bissel nervig. Ja, seh ich halt nicht. Es ist, wie das jetzt volle Kanne gegen die Sonne schauen. Ist genauso scheiße einfach. Aber wir können unsere Slabs aufheben, die wir letztes Mal da runtergeschmissen haben. Unsere Erden kann ich aufheben. Haben wir eh noch eine. Gut, dann schauen wir wieder auf. Und dann schauen wir wieder auf. Haben wir da zwei, drei, bla. Okay, also von außen können wir da jetzt erstmal nicht hin. Müssen wir jetzt schauen, was wir da jetzt noch gehabt haben, wo wir noch hin müssen. Da müssen wir jetzt, oh, wir haben ja wirklich kein Steiner schon wieder mehr. Das ist unglaublich, wie schnell die Steiner durchgehen. Wie heiße Semmeln. Damn. So. Da, da. Ich glaub, da hab ich wieder, das nicht. Da haben wir noch. Oh, da kann man, jetzt seh ich das grad, da könnte man bei jedem Typen da noch so ein kleine Ding hier machen. So eine Mini-Schmiede, dass er noch neu schmieden könnte. Dass man sagt, so, jo, halt. Wollte ich das nicht? Man sagt so, jo, da hat er noch sein Ding. Und dann geht das etwas. Und unsere Eisenblöcke. Hab ich die da hinten da? Seh ich das grad, hey, das muss ich jetzt einfach noch machen. Dass es da noch so ausgeht. Dass sie nur neu schmieden kannten, wenn's ist. Aber halt nicht extra zum Riesending müssen. Ich muss überlegen. Machen wir mal noch vier Treppen da. Vier Treppen. Müssen wir natürlich außen. Außen müssen wir natürlich da auch noch Dinge machen. Oh, also da war jetzt schon wieder so Partikelding, Partikelbefehle oder so waren da schon wieder geil. Weil du dann einfach sagen kannst, ja, da ist jetzt das so. Da hat das dann da ausgehen irgendwie, gell? Zu überlegen, das ist Holz. Aber ich mein, das da, das geht ja eh gar nicht, weil da muss ja noch Ding her. Seh ich grad. Jetzt müsst ma sogar noch eens weiter unten mache. Ah, ich hab doch extra den Ding gewechselt. Echt. Sowas nervt mich immer. Wennst wechselst und dann tut's es da net wechseln. Ich darf's da ausmache vielleicht. Dass das. Da kenne ma nämlich sogar noch eens aufigeh. Schaut das noch e bissel nicer aus. Und da noch mit zu. Bam. Genau. Müsse ma natürlich irgendwie mache, dass das da aa irgendwie möglich is. Sag ich jetzt mal. Dann geht das nämlich aa da aus, ja. Aa wenn's bei dene net so weit war zum Gehe, aber das geht so net. Gleichberechtigung für alle, sag ich da immer. Also, jetzt muss ich ja direkt wirklich überlegen, was die für Ding noch brauchen. Oh ja, also ich hab so Bock grad. Wie war's denn das jetzt? Hey, hab ich das? Ah, wart mal, das kann ich wahrscheinlich nur da bauen. Weil du wahrscheinlich das Ding brauchst. Feuer wahrscheinlich. Kohle. Kohlesticks. Und Holz. Kohlesticks. Kohle, Kohle, Kohle. Ich hab doch vorher Kohle dabei gehabt, Alter. Ja, is wurscht. Das macht ma dann, wenn's soweit is. Das macht ma dann, wenn's soweit is. Da gibt's echt wichtigere Sachen, also for real. Dann jetzt erstmal das Dach soweit fertig bauen, wie mir kennen. Weil immer nimmer allzu viel Holz, gell? Aber hey, das wird uns net aufhalten. Drei, gell? Ja, eins, zwei, drei. So, so. So, so. Dann. Scheiße. Perfekt. Dann, das, ich weiß schon wieder net, das is so. Okay, so. Wir haben das jetzt so gemacht. Dass ma zwo, drei, bäm, bäm, bäm. So hamma's, gell? Genau. So hamma's. Un 's Dor is zu. 's Dor is zu, Leit. Nur fertig schmieden doch vorerst mal. Dass ma nochmal was ändern, kenne ma immer noch. Jetzt mache ma do mal so weit zu, wie ma kennen, wie immer halt. Do gheert noch einmal der Slab hi. Dann gheert do des hi, do gheert nochmal a Slab her. Do gheert des her, do gheert wieder a Slab her. Natürlich, dass es so einigermaßen ausschaut. Do mache ma so, do mache ma so. Genau, dann kommt des do weg. Des kommt weg. Des do brauche ma. Mache ma wieder des, weil mir hammer halt einfach brutal. So, dann brauche ma die ohne Treppen, wo ma do haben. Die brauche ma wieder. So, so. Dann geht das do einfach. Natürlich hätt er einfach nach oben geh kenne. Aber mei Auffassung einfach von dem Abzug do is einfach so, oder ich weiß aa net warum. Ich find das einfach irgendwie passender. Ja, genau, ich hab kaa Fackel. We don't have a Fackel. Kaa Kohle hab ich aa net. Ich hab keine Kohle. Ey, ich hab langsam echt das Gefühl, die Tage san immer unterschiedlich. Oder ich hab das vorher einfach 0,0 mitgekriegt, dass Tag oder Nacht is. Ey, das is echt weird. Weil jetzt war schon wieder so lang Nacht, dass wieder Zombies gespawnt han. Schau dir das an. Servus. Aber ich bin aber aa so froh, dass Minecraft keinen Blood Moon gibt. Da bin ich schon froh. So, da, da. Des hammer, des hammer, des hammer. Dann der Boden gheert natürlich dann außer. Ich bin am Überlegen, ob ma da vielleicht net irgendwie Fichte oder so eina tut. Fichte und dann, oh, das Problem is, wir müssen ja unseren Typen so eina mache, dass er net abhaut da. Das is ja das Hauptproblem. Ich möcht, dass die immer an einem Platz bleiben. Egal was is. Und ich sag einmal so, es is a bissel schwierig. Bei die Ding geht's ja nur, weil ich die einfach alle in a Minecart gesetzt hab erstmal. Waren nimmer im Minecart, weil ich die halt einfach blockiert hab von oben her. Aber ich möcht da kaa so a Schicht einabauen. Also bleibt wahrscheinlich wieder bloß das Minecart. Aber auf das hab ich eigentlich kaa Lust so. Weil das halt einfach net so geil is. Vom Look her, wenn's jetzt irgendwie da. Oh, Digga. Was is denn da passiert jetzt, Alter? Das hab ich ja voll verpennt. Dass da a Loch is. Was eigentlich, ja. Genau deswegen brauch ich nur normale Schaufel. Ja, was ma schon denkt vorher. Dann mache ma jetzt noch Stor her. Und dann is dieser Spot da eaner Place to be. Vor allem, wie das einfach nur größer is als wie das wieder, ne? Gefühlt, ich bau ja immer größer, Alter. Kirche wird aa noch riesig. Alter, ey. So. Ganz ehrlich, ich möcht jetzt einmal noch die Ding schauen. Ja. Is das, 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 das. Genau. Was, bloß zwo, Alter. Is schon sau lang her jetzt, dass ich da war. Un jetzt uff eemol han's bloß zwo. Mensch. Wieder dabei. Schod. Aber es wird, es wird, es wird. Ich hab jetzt das uff eemol komplett rundum un um belabert. Es war eigentlich aa mega geil, wenn ma sowas mache misst in manche andere Mods. Das heißt ja, du musst an Topf bauen, der wo komplett lavaumschlossen is oder so. Dass du das dann drin schmelzen kannst. Aa schon nice. Jetzt Bescheid, dass das so lang dauert, bis das so voll is. Aber hey. Apropos Fichtenholz. Fichtenholz is ja nimmer so dunkel, ne, wie immer moant. Ah, ich weiß net, ob ihr das kennt. Manchmal, wenn ich mein Kiefer zu oft beweg oder zu viel beweg, is das so, als tät der Knochen auf Knochen reiben. Aber es is ja net der Knochen, sondern die Knorpel wahrscheinlich. Aber es hört sich dann so ganz weird an, so. Ich weiß net, das is immer so. Vor allem du hörst es dann die ganze Zeit im Ohr, wenn du weiter, Mund weiter aufmachst und da weiter. Das is einfach unangenehm. Apropos. Weiß net. Dunkelbraunes Holz. Oder macht ma so ganz dunkles Holz? Es gibt ja aa noch. Wo is, wo is, wo is, wo is? Mann, und die normalen Holzblöcke. Ah, die, aber da waren's. Oder des do halt noch. Schwarzeichen gab's halt aa noch. Ich weiß bloß nimmer, die waren, glaub ich, irgendwo da herunten, ne? Is es, nein, das is net Schwarzeichen. Das is net Schwarzeichen. Das is Schwarzeichen. Das da, oder? Das war halt da herunten. Ich glaub, ich hab i mitgenommen. Ich bin mir nimmer so sicher grad. Ja, deswegen, wir müssen halt mal schauen, deswegen. War, glaub ich, am gscheitern. Ey, was is schon fein. Sag ich jetzt mal. Schauen wir mal auf. Und da die vielleicht mal so an Baum anpflanzen. Leit, geht's halt owwe von meiner Streck. Da geht's halt owwe, Mensch. Dass es immer das Gleiche is. Erst steht der Golem da. Ja, wo aus irgendeinem Grund der Golem mal da is. Oder is der jetzt ein... Apropos Golem. Wo is der eigentlich? Wo is eigentlich der Free the Golem hingekommen? Is der owwe, net der owwe gegangen is er aa net. Schaf? Is der da owwe gegangen? Na. Da is er. Der is wirklich da owwe gegangen. Lol. Was tut er denn da? Was tut er denn da hinten, Alter? Er is so ein Kasperl. Das is ja wirklich ein Kasperl. Ich wollt Schwarzeichen-Setzlinge. Da is einer. Hab ich net mehr. Net, oder was? Lass mich da noch schauen. Da noch. Da noch. Irgendwo hab ich Setzlingkisten mitgemacht. Ja, ich hab net mehr, aber ich hab Fichten. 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 Wieder noch irgendwo Holz. Holz, Holz. Ja, hab ich. Aber nur sau wenig. Mensch, jetzt wachst er wieder. Ich glaab, der wachst wieder bloß im Vierer-Ding. Oh, hab ich do net noch? Hab ich do net noch irgendwo? Hab ich do noch Knochenmehl? Ich hab gleich das ganze Stack gefunden, du. Okay, ich hab nix. Das aa net. Oh, das is nix so gut. Schauen wir mal. Ja, das is natürlich jetzt e bissel blöd. Ja, das is echt, also es is wirklich blöd, wenn jetzt der net wachst, weil e einzelner net wachst oder so von denen. Oder vielleicht immer. Okay, der wachst net, weil er immer mehr braucht davon. Ja, da war er schon gewachsen. Da braucht man safe mindestens vier. Oder? Da braucht man doch vier. Blackwood, Minecraft. Ey, du druckst auf e Sach und jetzt tut's wieder irgendwo und kriegst wieder hin. Spruce, Birch, Akazien. So, also mich nervt e Sach, aber immer wieder. So, du möchtest was zu dem Holz wissen und jetzt zeigt's einfach zu alle Holzsachen was an. Ja, hier gibt's bloß e Vierer-Ding. Ja, okay. Also, mir kannten mal so noch, also mir kannten mal owwe und Ding holen. War ma sicher, dass ma Holz gehabt haben? Eigentlich. Also, mir haben das für irgendwas hergenommen. Aber ich weiß ja jetzt nicht, für was mir Schwarzeichenholz hergenommen haben. Weil vor allem, das kennst, den Unterschied kennst so hart. Das is nämlich fast schon wie das alte Fichtenholz. Das is halt wirklich dunkel. Deswegen wundert mich das ja, dass ich das nicht seh. Oder dass ich da nicht, weil vor allem, wenn ich en Setzling hab, dann hab ich ja Holz auch gehabt davon. Das is ja der Witz dran. Apropos, kann ich eigentlich, na, weil ich keine Stämme hab. Mit Stämme kann ich kein Lagerfeuer bauen. Ja, kein Birken. Birken, Birken, Birken. Was tust denn du da drin? Is e bissel verirrt, Sumsel. Aber Akazien irgendwie super. Okay, ja, ich dun jetzt mal wieder einer, weil der wachst so eh net. Dann, wart, da gehn mer kurz owi. Gehn mer e bissel Holz schlagen für die Lagerfeuer. Dass mer wenigstens die dann mal machen können. Und dann muss ich da kurz mal das zumachen. Dann tu ich einmal wieder das alles zumachen, was ich da net brauch. Die kann ich weg da. Dann seh ich einmal wieder richtig da, was da alles lauft und was net. Genau. Außer zum Sachen bauen oder zum Umcraften brauchst du das Holz vom Birkenring eh net, weil das viel zu hell is. Apropos, wart mal. Ah ja, genau, das war das. Ich vergess immer wieder, dass diese Stands da angezogen werden. Die Rüstungsständer da. Ich hab jetzt wieder keine Kohle mehr dabei. Ey, du willst mich so verarschen, Alter. Jetzt war ich doch grad oben. Hab diese Dreckskohle in der Hand gehabt. Jetzt hab ich während dem Fahren extra gecraftet. Jetzt muss ich wieder aufigurken, weil ich die scheiß Kohle wieder eingelegt hab. Oh, ey. Da kannst ja echt kotzen, Alter. Da is noch Fichtenholz. Vor allem, das is ja leiderweise net mal ums Eck. So, dass ich sagen muss, oh ja, da geh ich mal schnell runter oder so. Das is ja auch net vom Haupthaus. Das is das gleiche Weg, aus dem ich zurückgeh, Alter. Das is das Problem. Wenn ich sag, also, ja, geh mal kurz vom Feld um und dann. Da is ja net. Warum is ja nirgends sowas, ne? Da is Sumpf, da is wieder Plains, da is Gebirge, da is Mountain, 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 Plains, Forest. Da is schon wieder so ein Ding. Das is so weird. Also der Seed is zwar mega vom Ding her, aber da kommen ganz komische Strukturen immer wieder raus. Da unter Wasserschluchten. Ganz viel Schluchten, Schluchten, Schluchten. Ah, da is ein Portal, stimmt. Ich find's so witzig. Mir haben ja, wo is unser Ding da? Das da, also da geht's so um, das Dingbiom. Da so, da is das Akazienbiom. Siehst du? So, da weitergeh, weiter, weiter, weitergeh. Und da geht's weiter. Und da rum is ganz normales Biom so. Ich find das immer so crazy, dass wir das da auch so krass umbaut haben. Oh, das is echt brutal. Brutal is das, Leute. Genau. Kohle wollt ich. Kohle. So. Dann halt jetzt so. Neue Runde, neues Glück. Feuer. Ei, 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 ei. Gut, dann können wir jetzt mal das Feuer setzen. Gehen wir da rein, weil das könnte. Bam. Bam. Ich überlege grad noch, ob wir nicht vielleicht sogar sagen. Ah, ich hab das wieder in den Rucksack, gell? Ob man nicht vielleicht sogar sagt, man macht so. Un den do innen außerbaut. Ich glaab, dass des besser war. Weil's dann besser ausschaut. Weil sich der Rauch dann do innen sammelt. Genau. Macht ma einfach so. Ja, wenn's euch gfallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da. Mir sehen uns morgen wieder. Also, habe die Ehre.